Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International rianṭuannak Pathian nih nihin ni tiang a dirkamh i hika hmun ah online thawngṭha chim lawng si loin ralzaam mi hna sinah Mizoram lei ah siseh, ramri lei ah Laitlang khuate ah hmunkip kakip ah crusade camping tuahnak in siseh, harsa mi bawmhnak in siseh, biatak tein Pathian nih rianṭuannak thluachuah i kan i lawm ngaingai. Hmailei zongah Pathian nih thluachuah chin lengmang seh law. Online thawngṭha chimnak ah hin thawngṭha kan ngaih tikah kanmah lawng nih kan ngaih si lo, minung tampi nan ngaih khawh nakhnga an Facebook page follow nak in siseh, like nak in siseh, hleice in YouTube zongah subscribe tuahnak in rak bawm cio hna ti zong kha van chim chih ṭhan ka duhmi si. Hihi vawlei caah sipuayi caah tuah si lo nain Pathian sunparnak ding caah si i hmailei ah pehtlai thliahmah tein a kal khawh nakhnga ding ca zongah khan thlacamnak in siseh, neihchiah chawva in siseh, a bawm kho nih bawm zungzal hna usih ti kha van chim van nolh ṭhan ka duhmi si. Le tutan ah thawngṭha kan i hrawm dingmi tuzan ah Efesa dal hnihnak caang riat in caang hra tiang ka rel lai. Nannih cu vel a ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Efesa dal li caang 20 le caang thum ka chim lai. Van rel lai. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he ai loin sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Galati dal ruknak ka von rel ta rih lai. Galati dal ruk caang 15 cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Hleilinak ka van kir lai. Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kai porhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vulei hi ka ca a thimi thil a si cang i kei zong hi vulei caah cun a thimi ka si ve. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Thawngṭha kan i hrawm dingmi hrin ṭhanmi le sertharmi ti si lai. Hrin ṭhanmi le sertharmi ti si lai. Efesa dal hnihnak ah caang riatnak ah kan rel bantukin khamh kan sinak le Pathian fa kan sinak ah hin Pathian nih vel an kan ngeih caah an kan khamh i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si, tiah a ti. Khamh ti hi voi tam ial ka chim i khamh ti hi Greek holh in soteria ti an ti i Mirang nih salvation ti an ti i a Hebrew in siseh a holh biafang a sullam ṭha te an dawi tikah hin khamh timi nih a sawh duh cemmi cu sining kel ah siter ṭhan ti si lo si le dinhmun kel ah chiah ṭhan ti khi si. Le si ahcun cu khamh kan sinak cu nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i a ti. Khamhnak nan hmuhmi cu amah nan zumhnak thawngin a si ti a ti caah Pathian nih vel a kan ngeih i a kan khamh tikah khin zei dinhmun ah thla a kan chiah i zei kan sining thla a kan pek ṭhan i a si ahcun teh khamh kan si hlan ah zei bantuk minung dah kan rak si ti te kha tawi tein van fianter ta ka duh i Pathian nih vulei ah a pennak karh seh, vancung pennak kha vulei ah karh seh ti a duh caah Pathian nih Eden dum a ser i cu a sermi Eden dum ah cun Pathian nih amah muisam keng in a sermi Adam kha a ser i a chiah i cu Adam cu sermi thil vialte kha uk khawhnak nawl, zohkhenh khawhnak nawl ngeihnak a pek i cu rian cu a khinh ti. Cu vancung pennak vulei ah karhter ding le langhter ding sermi thil vialte a nawl neihnak tangah umter i vancung pennak kha vulei ah langhter ding Pathian nih Adam sinah a khinhmi rian kha amah Adam lawng nih a ṭuan cu a ṭha lo ti a ti caah a bawmtu dingah hawikom ah Evi a serpiak tiah kan hmuh i cu Evi le Adam cu Pathian mithmuh ah pumkhat an si i cu Adam cu Luke dal thum caang 30 le caang riatnak ah Adam cu Pathian fapa a si ti a ti. Cu Pathian nih a sermi vancung pennak muithlam vawlei ah langhter i vancung pennak kha vawlei ah karhter dingin uknak nawl a pekmi amah muisam keng in a sermi Adam kha Pathian fapa ti auh rak si. Le Pathian i original minung a sermi Adam ah khan minung a sermi ah khan minung nih hngalhnak panga a neihmi mit hmuhnak siseh, hna theihnak siseh, a thaw theihnak siseh, a rim theihnak siseh, a fak kan theih khawhnak taksa hngalh khawhnak feeling kan neih khawhnak vialte kha an thinlung ah sual a um rih lo i an nunnak ah sual a luh rih lo caah Pathian thlarau nih zanlei ni nem ah hawikomhnak a neih hna caah Pathian nih a sermi original minung kha an mit kha Khrih nih uk i an hna kha Khrih nih uk i an ka kha Khrih nih uk i an taksa dihlak kha Khrih nih a rak uk lio ah cun vancung pennak cu vawlei ah hin a rak tling i sermi thil vialte cungah nawl neih khawhnak le uk khawhnak nawl neihnak cu Pathian nih a fapa hmasa a simi Adam sinah cun a rak pek te. Sihmanhsehlaw minung sual i a van tluk bak in Pathian nih minung a ser lio i a ser chih bak lomi sual kan timi kha minung chungah a van luh bak cun Pathian fa a simi Adam cu sual fa ai cang i an mit, an hnar, an ka, an kut, an ke, an taksa hngalhnak panga an neihmi dihlak an neihmi vialte kha a rak uktu Pathian Thlarau Khrih cu minung chung in a chuah bak in thlarau lei ah cun mithi an si i minung nih Pathian muisam an kennak kha sual i an tluk ni bakin an thlau. Pathian fa sinak an thlau, uknak an thlau, Pathian muisam an kennak an thlau i sual fa an i cang. Sihmanhsehlaw Efesa kan rel bantukin nannih cu vel an ngeih hna ca an khamh hna a ti. Khamh ti cu sining kel ah siter ṭhan si ka ti kha. Cucaah Adam i sual ruang i minung nih a rak thlaumi vialte Pathian fa sinak siseh, sermi thil vialte cungah nawlneih khawhnak siseh, uk khawhnak siseh, zeizong vialte a thlaumi kha a co ṭhan khawhnak hnga ding caah le Pathian fa sinak in sual fa a sinak in Pathian fa a si ṭhan khawhnak hnga ding caah a covo a co ṭhan khawh i a dirhmun kel ah a si ṭhan khawhnak hnga ding caah minung nih khamh kan herh ti kan i hngalh hlan ah hin Pathian nih khamh kan herh ti a hngalh i khamh hi kanmah tein kan i tuah kho lo ti kan hngalh hlan ah Pathian nih a hngalh i cu tuahpiak ding cu Pathian nih a rian biapi bik ah ai chiah caah vawlei ah Pathian fapa a simi Adam nih a nupi sual ai hrawm i a nupi a dawt i a nupi nih a eimi theih a ei ve bak in Pathian fa sinak a thlaumi kha vulei ah a co ṭhan khawhnak hnga ding caah kut in ser ve lomi vancung i zungzal Pathian Fapa Jesuh Khrih cu vulei ah minung taksa pu in sualman thihnak cu vailamtahnak ah cham dingin vulei i Pathian Fapa a simi Adam i sual i a hrinmi vialte mi vialte kha Pathian fa siter ṭhan dingin le sual uknak chung in Pathian uknak chungah kan luh ṭhan khawhnak hnga ding caah a hmasa bik ah khua a khang i lai a rak reltu le khamh kan si te lai nak ding kong a rak chim hmasa biktu hi Profet an si lo i Pathian nih a thimmi hna an si lo i amah Pathian bak nih khamh kan si ṭhan te lai nak ding kong a rak kan chim hmasa biktu cu amah kan Pathian hi a si. Min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ti si. Khamh ti cu ka chim cang bangin sining kel ah siter ṭhan ti si. A si ahcun Adam cu sual i a tluk hlan ah khan Pathian fapa a si tiah ka chim. Sual i a van tluk hnu bak in sual fa a si i Adam in hrinmi vialte cu sual in hrin kan si caah sinak sual nei in sual fa kan si. Sual uknak vulei ah hrin kan hong si. A si ahcun Pathian fa si kho ding cun zeidah a hau ti ahcun pa le fa pehtlaihnak paohpaoh hi tuahnak in ai thawk lo i ṭuannak in ai thawk lo i pa le fa kan i pehtlaihnak paohpaoh cu hrinnak in ai thawkmi si. Hihi kan philh lo awk ka duh ngaingai. Zeicahtiah Pathian bia kan i cawnpiak tikah hin Pathian fa sinak hi hrinnak in thawk loin lenglei tuahsernak ṭhat ruangah Pathian fa si dingin kan i cawnpiak ngaingai. Ka pa fa ka si hi ka pa duhnak ka tuah caah si lo cu. Ka pa fa ka si hi ka tuahsernak nih ka pa lung a va lawmhter caah khin a si hmasa lo cu. Ka pa fa ka sinak cu ka pa nih a ka hrin caah ka pa fa ka si. Cucu tutan ah ka chim duhmi hrin ṭhanmi le ser tharmi ti chim ka duhnak cu a si. Cucaah Adam i sual i hrinmi vialte kha Jesuh nih Nicodemus sinah mi zeihmanh hrin ṭhanmi an si lo ahcun vancung pennak a hmu kho lai lo. Vancung pennak ka ti le thlarau i hrin a si lomi cu vancung pennak a lut kho lai lo tiah a ti tikah khin kha. Cucaah kan sinak kel sual i an tluk hlan i Adam kha Pathian fa a sinak co ṭhan ding cun sual i hrin a sinak a dih i sual i hrin a sinak a thih hnuah thlarau in hrin Pathian nih thlarau in hrin a si lawnglawng ah Pathian fa si ṭhan kho lai. Cucaah cucu Pathian nih Efesa dal nih ka relmi si i Efesa dal khat caang linak ah zei ti tiah cun ka van rel lai. Vulei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si ti. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. A ṭha taktak. Pathian nih hin vulei a rak ser hlan hrimhrim hin a ti. Minung hi sual i an tluk ahcun sual ruangah Pathian fa an sin an thlau ahcun Pathian fa an si ṭhan khawhnak ding cu tuahnak le ṭuannak in si loin Fapa Jesuh Khrih bang in Pathian fa cohlan ṭhan ding le Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin kan sualnak ngaihthiam ding le Fapa Jesuh Khrih thawngin van rocotu kan si ṭhannak ding vialte cu Pathian nih vulei a ser hlan in a rak i timh cangmi le a rak duhmi thil cu a si. Cu vulei ser hlan in Pathian nih ai tinh cangmi le a duhmi thil cu Pathian nih a tikcu caan a za a ti bakin rul lu a rialtu ding Genesis dal thum ah minung sual ah an tlu sual bia ceih bak le Pathian nih Satan sinah nang nih rul taksa na lak le kai tinhmi vialte na hrawh dih minung na hlen ti. Sihmanhsehlaw nang nih rul taksa na lak bantuk te hin a caan a zat ve tikah kei zong taksa ka lak ve te lai i na hlenmi nu chungin ka chuak lai i na lu kan rial te lai tiah Pathian nih a rak chim ciami kha Pathian nih a tuah dingmi a ka bakin a rak phuan ciami kha a tik cu caan a kim tikah profet hna nih an chim an chim i an chim i profet hna caan a dih i Pathian nih amah nih ai tinhmi tik cu caan a tlin tikah Mary paw chungah a hong chuak i thi kho lo Pathian cu thi kho minung ah ai cang i thlarau a simi Pathian cu taksa nei lo hong chuak i nawlbia sertu kha nawlbia tangah a hong chuak i Hebru dal hnihnak lam ah cun caan tawite chung cu vancungmi hna nak niam deuh ah khan na ser te. Cu vancungmi hna nak niam deuh vak i a ser i thi kho lo Pathian cu thi kho ah ai can i thlarau a simi Pathian cu taksa nei kan sin i a hong chuahnak cu Adam i kan thlau ciami vialte kha kan co ṭhan i sual fa rak simi hna Pathian fa kan si khawh ṭhannak hnga ding caah Pathian nih vel a kan ngeih caah cu khamhnak tlamtling cu ser dingin a fapa Jesuh vawlei ser hlan i pek ding i a timh cangmi cu a tik cu caan a phak tikah kan sinah a kan pek ti. Pathian nih amah ai tinhmi caan a zat tikah vailamtahnak ah a thi i Adam i mi vialte kan sual cu a taksa na phurh i vailamtahnak cungah a thi i ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah Pathian sinah kan nawlpiak caah a hnak i a luangmi thisen in Pa lungthin i kan sual cia vialte cu a thianter i nan sualnak cu sen duk bangin sen hmanh seh hurha bangin ka ranter lai senlar bangin lar ko hmanh seh law tu hmul bangin ka thianter lai ti tu nih khan nangmah le keimah lei i kan thinlung sual le kan ruahnak sual kha thianter hmasa loin Pathian lungthin i misual a kan titu Pathian lungthin i misual kan sinak vialte kha a hnak luangmi thisen in a thianter dih caah kan sual horha bangin a rannak le tu hmul bangin kan thiannak cu nan sual lo a kan titu Pathian lungthin ah khin a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu vel ngeihnak thawngṭha kan timi cu si. Cucaah Efesa dal khatnak caang 13 in ka rel lai. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak aamah khaan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko usih a ti. Cucaah pa lungthin i ka sual cia, pa lungthin i ka leiba cazin sual man thi ding ka sinak vialte Jesuh Khrih thihnak ah Jesuh Khrih thisen nih a thianter i zungzal ngaihthiam ka si cang timi kan van thei i kan van cohlan bakin Pathian nih zungzal a fa kan sinak hmelchunhnak cu kan chungah a thiang thlarau a chia ti. Cu thlarau neih cu hrin ṭhan kan timi cu a si. Cu thlarau neih cu pianthar kan timi cu a si. Cu thlarau neih cu zumhnak neih kan timi cu a si. Cu thlarau a nei lomi cu amah ta an si lo tiah a ti. Pathian fa kan si hmelchunhnak cu mah cu cu si. Le hmelchunhnak pasarih tim hna ka chim tawn i Micheu nih hin Pathian fa kan sinak hmelchunhnak hi tipil innak te hna kan ruai. Baptisma loin ti tipil va in lo ahcun khamh khawh si lo ti bantuk hna hi a zummi kan tampi cu. Ti tipil kan va innak cu Efesa dal li le bang ahcun baptisma pakhat lawng um ti. Ti tipil kan va innak cu Jesuh Khrih ah kan thi i a phumnak ah phum in kan um i Khrih thawhṭhannak ah mithar ka si cang ti kan hngal i Pathian fa kan si cangnak kha vulei ah tette kan piahnak caah tiah kan vai hnim khi si. Ti kan vai hnim i tipil kan va in khi Pathian fa kan si hmelchunhnak si lo. Pathian fa kan si hrin ṭhanmi piangtharmi kan si hmelchunhnak cu thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh baken Pathian nih a rak in kamhmi hna Thiang Thlarau kha nan co i cu Thiang Thlarau nan chungah a nungmi cu zungzal Pathian fa nan si hmelchunhnak kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu hrin ṭhannak kan timi cu si. Sihmanhsehlaw nihin ah chim ka duh deuhmi cu hrin ṭhannak nakin chim ka duh deuhmi cu sertharmi sinak kha si. Kan ram nih cu hrin ṭhanmi sinak cu a sang bik ah kan chiah le na hrin ṭhan cang maw hrin ṭhan cang tiah cun keih sungah kan ruah le na piangthar maw ti piangthar tiah cun a zeihmanh chambau ti lo ti phun kan ruah le cu hrin ṭhannak cu Pathian fa kan sinak zungzal kan thih hnu i kan thlarau khamh a sinak ding i a si ṭep pakhatnak lawng si cu. Cu hrin ṭhan kan sinak cu kan tuah ṭuanmi a si bak lo caah aho hmanh nih phorhlawt ding si lo Pathian laksawng a si tiah ṭialmi kha si. Caang kuanak rel lai Efesa ni caang kuanak. Hi khong ah he nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si kha. Thil ṭha tuah ruangah khamh kan si lo. Cu khamhnak kan co i a kan khamhmi tu cu thil ṭha tuah dingin a kan tinh caah a si. Vulei bakah vancung pennak langhter ding, vulei bakah vancung pennak karhter ding, vulei bakah Pathian muisam langhter dingin Evi le Adam a ser hna. Sihmanhsehlaw sual ruangah an tlu. Zei ruangah dah Pathian nih a kan khamh ṭhan? Zei ruangah dah sual hrin kan sinak cu vailam ah thipi i Jesuh thawhṭhannak ah cun thlarau cun hrin ṭhan kan si ti ahcun vancung pennak kha vawlei ah karhter i vancung pennak kha vawlei ah langhter i vancung pennak le Pathian muisam kha vawlei ah langhter ṭhan ding hin Pathian a rak kan tinh i cu a kan tinhmi tuah kho ding cun a si ṭep pakhatnak hrin ṭhan kan ho caah a kan hrin ṭhan i a kan hrin ṭhan hnu ah kan chungah hmelchunhnak thiang thlarau kan pek i cu Pathian thlarau le kan thlarau cu hmun khat ah i fonh tikah Pathian khi i phuhrunnak um lo tein ka pa ka pa ti a kan auhtertu zong cu cu thlarau cu si ti. Sihmanhsehlaw cu kan thlarau le Pathian thlarau cu ai fonh tikah Pathian fa kan sinak hrin ṭhannak cu kan zei nih dah co? Kan thlarau nih zungzal ca a co i cucu zungzal nunnak kan ti lengmang mi cu si. Asinain kan thinlung, kan ruahnak, kan hmurka, kan mit, kan kut, kan ke hi nifatin tein a kan khamh chan, a kan thim chan, a kan auh chan tlamtlinter ding hin nikhat hnu nikhat hi ser ṭhan lengmang a haumi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Pian piangthar nun a mui a chiattertu hi zuding sai an si lo. Piangthar lo an si lo. Piangthar timi min le muihmai a chiattertu hi piangthar ṭung hrin ṭhannak lawng a co i nifatin te an nun ah ser ṭhannak a co lomi hna hi piangthar mui a chiattertu ka chim lengmang. Pastor min a chiattertu hi mifir an si lo, damia an si lo. Pastor min a chiattertu cu piangthar ve ṭung i nifatin te thlarau ser ṭhannak a co lomi. Evangelist mui a chiattertu hi evangelist si i thawngṭha chim zong thiam ngai i piantharnak le velngeihnak ah ai fiang ngai i Pathian zong nih din loin a hman ve ko ṭung i nifatin te nun ah ser ṭhannak a co lomi hi evangelist mui chiattertu cu kan si bak ko. Cucaah biapi cemmi cu zei dah si? Paul nih zei a ti? Cucaah cun ti hrin ṭhan kan si hnu ah cun cuarpar tan le tan lo a biapi lo ti. Sabbath ulh le ulh lo a biapi lo ti. Zei ruangah cuarpar tannak hin Pathian a kan hmelchunh lo. Zei ruangah Sabbath din le din loin Pathian a kan hmelchunh lo. Zeiindah a kan hmelchunh cang ti ahcun Pathian nih a kan hmelchunhnak cu sertharmi sinak kha thlarau in a si caah thlarau in Pathian fa kan sinak hmelchunhnak kan co hnu ahcun cuarpar tan hi a biapi bik lo i tan lo hi a biapi bik lo i Jentail mi si hi a biapi bik lo i Judah mi si zong a biapi bik lo i Evangelist si zong a biapi bik lo, pastor si zong a biapi bik lo, Khrihfa upa si le si lo a biapi bik lo. A biapi bikmi cu nifatin te nun i sertharmi si hi a biapi bikmi a si. Pathian min thang si ko seh. Caang hranak. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Kan thlarau cu zungzal a khamh cang caah ser ṭhan a hau ti lo. Aho man nih hrawh khawh ti lo dingin Kolosa dal thum chungah caang kua caang hra ah nan thi cang nan nunnak taktak cu Khrih he Pathian chungah khin thu in a um ti. Cucaah harnak hor le lam harnak kal hmanh ning law ka thlarau kha ka khamhtu nih a kil zungzal te. Amah kalnak lam ṭha him tein a kalpi. Vancung khuan pumnak tiang a hruai lai tiah hla kan sak bantukin harnak hor le lam harnak ah kan taksa hi kal hmanh seh law lungretheihnak le vansannak le ṭihphannak ah kan taksa hi kal hmanh seh law kan thlarau cu aho man nih tongh khawh ti lo dingin Fapa Jesuh Khrih chungah khin Pathian nih a thuh cang caah lungpi chungah ka thlarau kha a thuh ko ti bantukin cu kan thlarau cu hrawh khawh ti lo, ser ṭhan zong hau ti lo, zeiti ṭammoih zong hau ti loin kan thlarau cu Pathian nih Khrih chungah khin zungzal caan a thuh cang e. Pathian min thar siseh. Sihmanhsehlaw cu kan thlarau a thuh hnu ah cun vulei bak ah hin Pathian nih minung a ser hnawh chan, a kan khamh hnawh chan, a kan thim hnawh chan kha vulei bak ah a tak i langhter ding in a tak i tlamtlinter ding cun na mit ser ṭhan a hau. Na ka ser ṭhan a hau. Ka kut ser ṭhan a hau, na kut ser ṭhan a hau, na lungput ser ṭhan a hau, ka lungput ser ṭhan a hau. Cu vialte cu Paul nih fiang tuk in a chim caah zeitindah ti Efesa dal i ka relmi ah khan 23 ka rel lai. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he ai loin sermi nan mihring thar kha i hruk law cucu a dingmi le a thiangmi minung i a langmi sorry a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Na thlarau le ka thlarau cu kan pianthar ni in khamh kan si ni in ahohmanh nih hrawh khawh ti lo dingah khin Jesuh chungah a thu. Sihmanhsehlaw Jesuh tu kha van ah Pathian orhlei kam ah ṭhu in zungzal tlangbawi rian a kan ṭuan piak lio ah khin na chung le ka chungah Pathian nih thlarau in a nunter ve i cu a nungmi Khrih thlarau cu kan chungah a nungmi cu lenglei ah hin langhter ding cun zei a ti nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Ser thar cu kan theih. Nam, tuhmui, kan hma nih lai lei lo thlomi Laimi kan si caah fiang ko lai. Hmanawk a ṭha ti lo i a hnawl ngai cang i cu a hnawl ngai cangmi cu hman awk a tlak ti lo caah soser pa sinah an kalpi i soser pa nih mei ah a rak rawh i a den a den a den ṭhan i tiah a cia i a rawh i a den ṭhan i cu hnuah a tat ṭhan tikah a hnawl tuk cangmi hman awk a ṭha ti lomi kha soser pa sinah a va ser ṭhan tikah cun hman awk a tlak taktak mi ah khan a chuah ṭhan. Na lungput, ka lungput, na ruahning, ka ruahning, na lungthin, ka lungthin, midang nak i fel deuh ai ruat i mah tluk i a sual ve ko mi mah nak i a sual deuh i hmuah hmangmi Eden sual cin kan neih cangmi lungput vialte hi ti Jesuh Khrih ah cun a ti ser ṭhan a hau ti hallelujah. Cucaah Pathian nih nan thuam thil caah pekmi Jesuh Khrih ah khan nan lungthin le nan ruahnak ah ser ṭhanmi nan si awk a si. Pathian he ai lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak cu a si. Chung nun le leng nun hi um cu. Kan angki hi kan chunglei ai dawh lonak zoh a chiatnak vialte zoh dawh ngai in a tuahtu kan lenglei thuam si. Naaman ralbawipa a thinghmuimi kha angki ai hruk ahcun a thinghmuinak kha dawh lang loin a angki nih khan a tuam cu. Cucaah Eden i hrin kan simi nan nunning hlun le ti nan lungput ziaza ṭhalomi vialte kha ti Jesuh Khrih ahcun ser tharmi nan si cang caah cu Jesuh Khrih cu lenglang ah angki bantukin nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi Khrihfa hna i nan nunning taktak, nan nunzia taktak, nan sining taktak, nan lungput taktak cu Khrih kha si awk a si. Cucu mikip nih an hmuh khawhnak hnga lenglei ah hin i hruk u. Pathian min thangṭhat siseh. Vulei sining in hnipuan le angki cu a zawng kan duhmi ai khat lai lo. A cheu nih a rangmi duh ngai min um lai. A cheu nih a senmi duh min um lai. A cheu a nakmi an duh min um lai i kan zawng hi pakhat hmanh kan duhmi ai khat lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thlarau i kan thuam thar kan hnipuan thar cu zei bantuk zaw a duhmi ca paoh zongah hruk khawh a si. A sen ti a um lo i Anak ti a um lo i a rang ti a um lo i a thiangmi nunning a si a ti. Cu a thiangmi nunning cu a si caah cucu hrin ṭhanmi hna le ser ṭhanmi hna i an nunning ziaza i a lang taktakmi nunzia cu a thiangmi nunzia si caah mah cu i hruk u. Pathian min thang siseh. Mah cucu i hruk khawh i lenglei i ser ṭhanmi si cu Khrihfa nun ah hin a ṭha bikmi si ti. Kha Galati ah hin Paul nih Galati dal ruknak han a chim le Galati dal ruknak ka duh ngai mi cu Paul nih zei a ti ti ahcun Caang hlei khan ka van rel lai. Hi ca kan kuatmi hna hi ka kut hrimhrim in ka ṭial i cafang lianpi pi in ka ṭial hi rak zoh hmanh u. Lenglei thil ai phorhlawmi le ai uangthlarmi hna hi nanmah cuarpar tan hnek an duhmi hna kha an si. Cu an duh cu Khrih vailamtahnak kongah hremnak an innak hnga lo ca men ah a si. Cuarpar tannak phung a zulmi hna hmanh nih nawlbia cu an zulh ve hlei ṭung lo. An cuarpar i tan hna seh ti an in duh hna cu pumsa phung kan chimmi hna hi an zul tin i thangṭhat an duh ca pei si ko cu ti. Paul nih a chimmi zei dah si? Cuarpar tan lo ahcun vancung khua kai khawh a si lo ti bantuk an cawnpiaktu hna khi a ti. Cuarpar tan i vancung khua kainak le kai lonak hmelchunhnak a si lo a ti. Kan cuarpar kan i tan awk a si tiah aan cawnpiakmi hna man nih khin lenglei thil ṭha kan tuah awk a si tiah an cawnpiak hna mi an cawnpiaktu hna man nih khin nawlbia cu tlamtling tein an zul ve hlei lo. Zei ruangah dah lenglei phung cu an in cawnpiak hna? Kan cawnpiakmi hna phung an zul, kanmah member an si tiah anmah lenglei thil phorhlawt an duh caah a si ti. Lenglei thil mu. Hleilinak, kei tu cu a ti, Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kai phorhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Ṭha tuk ee. Lenglei thuam thil a lenglei ṭhatnak a ṭha ngaimi a lo i chunglei taktak ah sual tei khawhnak a nei ṭung lomi pulpi cung le biakinn ah thlarau ngaimi lo i tangdor nun chim thiam ngai i dawtnak nun chim thiam ngai i ngaihthiamnak a hernak taktak i ngaihthiam khawhnak a nei ṭung lomi hna cu ti chunglei ah ser ṭhanmi sinak an neih lo caah si ko ti. Cucaah lenglei thil thuam cuarpar tan le Moses nawlbia thil vialte le lenglei i a ṭha ngai i a lang ṭungmi kha sual ṭhawnnak teinak dingah cun san a tlaih lo caah kei nih cun lenglei thil vialte cu kai phorhlaw lai lo. Zeicaah Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kai phorhlaw ko lai. Zeicah Khrih vailam thawng hin vawlei thil a simi hna cu ka caah hin a thi cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Paul nih ka thi ti lo he. Vawlei a thi zong a ti lo, vawlei hi a nung tuk rih. Thangṭhat duhnak te hna, mah le mah phorhlawt duhnak te hna, a nung tuk rih, a um rih, sihmanhsehlaw Paul nih zei ti? Vulei hi ka caah cun a thimi a si. Kei zong hi vulei caah cun ka thi ve ti. Thi thi cu zei dah si? I ṭhen si. Hrin ṭhanmi lawng si ahcun lar duhnak te hna, min ṭhat duhnak te hna, midang va soi mah thiam i co duhnak te hna pawl kha hrin ṭhan sinak in tei khawh a si lo i Hrin ṭhan kan si hnu ah kan mit kan khuaruah ning kan lungput vialte kha ser ṭhanmi a si ahcun vulei thil kha kan pawngah um peng ko hmanh sehlaw ka ca a thi ti cu kei cu kha thil he khan kan i ṭhen i kei zong a ca ka thi ti cu ani zong keimah he ai ṭhen caah um ṭi bu ko ko hen kan i fon kho ti lo i vailam tahnak nih hin a kan ṭhen cang. Pathian min thangṭhat siseh. Ka chim tawn. Ngakchia lio hla rak kan cawnpiak hi. Jesuh ka hmai ah kan ti, Satan ka hnu ah kan ti. Jesuh ka hmai ah kan hei chia i kan kut pakhat a hei kan tlaih hnga. Satan kan hua kan ti Satan ka kan hua kan hei chia kan kut pakhat hei tlaih khawh ve hnga le a lai le kha kan mah kan dir le kha hla kha a hmaan bak lo mi si. Paul nih zei a ti? Ngai hmanh. Vulei le keimah karlak ah hin vailam ta um ti hallelujah. Vulei thil le kanmah kan karlak ah hin vailam ta um caah cu vulei he a kan ṭhentu cu vailam ta si caah cu vailam tah lawng lawng cu kai phorhlaw lai i cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo ve. Biapi a simi cu cu vailam tah thawng in ser ṭhanmi si hi a si ti. Hleiruknak hi phung an nunnak ah a zulmi hna cu daihnak le zaangfahnak khan cung um ko seh. Pathian mi dihlak cungah cun um ko seh. Galatia biadonghnak te ka duh tuk ee. Ka biadonghnak ah zeiti ahohmanh nih harnak ka pe ti hlah u. Ka pum cung i a ummi hmape nih hin Jesuh sal ka si cu langhter ko e. Paul nih zeiti? Ahohmanh nih harnak ka pe ti hna hlah u. Khrih sal ka si zia le ser tharmi ka si zia cu chunglei thlarau ah ti lo lenglei ka pum bak ah thawngṭha ruang i hrem ka sinak thong ka tlaknak lung in an ka chehnak ka kut thir siksin an ka khihnak ka taksa cung i a ummi hmape nih hin Pathian sal ka sinak cu a langhter e. Hrinṭhanmi lawng si loin nifatin te kan thinlung, kan ruahnak, kan hmuhning, kan zeizong ah ser ṭhanmi kan si i Pathian sunpar a langhter khotu kan si khawh nak lai bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Sual fa si cangmi Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah le sual pennak chung um cangmi hna Pathian pennak chung kan luh ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun fapa uilam na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih Thlarau phun in kan ton ṭhan hlan tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.